w tym kościele, tutaj jeszcze, w 1781 roku został ochrzczony Karl Godula. Witam Was, Rostomili ze Gerałtowic. Napoczynamy rajza w powiecie gliwickim. Zakończyliśmy powiat rybnicki Łońskiego Tydnia. Jeśli żeście jeszcze nie widzieli tych 5 tajlików, to obejrzyjcie. Gmina Gerałtowice, no i wśród wieś Gerałtowice. Skąd miano? Od zasadźcy, czyli organizatora nowej wsi, Gerharda. No, na prawie niemieckim zasadzano wsie, no to musiał być ktoś o niemieckim mianie. Gerhard. Zlatynizowane na Gerald, bez to Gerałtowice, Gerałtowice, a tak po śląsku wypowiadamy na Gerałtowice, Gerałtowice. Gerałtowice obok Knurowa to dwie gminy dzisiaj, które w latach 1922-1939 znodły się pod polskim kierunkiem w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Tu niedaleko była granica z Niemcami. Gerałtowice to gmina w okresie gliwickim, w której kwateruje prawie 12 tysięcy mieszkańców. Do gminy przynależą wsie Gerałtowice ze wsią Beksza, Paniówki, Prziszowice i Chudów. Wsie te powstały w XIII i XIV stuleciu. Gmina Gerałtowice powstała w 1977 roku. W jej skład, okrąg wsiów, które się tam dzisiaj znajdują, wchodziły jeszcze dorfy Bujaków i Wornątowice. W 1991 roku Wornątowice oddzieliły się i zmajstrowały samodzielną gmina, a 3 lata nieskorzej Bujaków dokuplowano do gminy Mikołów. We spisie wszechobecnym ze 2011 roku 26% personów patrujących w powiecie gliwickim zadeklarowała śląskonarodowość. W abstimungu ze 20 marca 1921 roku 80% mieszkańców dzisiejszej gminy Gerałtowice welowało za Polską. Gmina leży około 20 km na zachód od Katowic. Tutaj mamy pałacyk madejskich, dwór madejskich ze zaczątku XIX stulecia w stylu klasycystycznym. No mało widać te stromy, no jeszcze coś ich tam widać, bo bez lata jak już wszystko będzie porośnięte, to blank nie będzie widoczny. Dzisiaj w rękach prywatnych nie można tego zwiedzać, no i też niewiele widać. Pamiętacie, jak byli w Rybniku, w Wielopolu, w jednym ze tajlików Zalewu Rybnickiego, i tam Żech pokazywał wam drzewiany kościół świętej Katarzyny. Wspominał Żech, że przeniesiono go stąd, ze Gerałtowic w 1976 roku. I właśnie tutaj, u XIV stulecia, stał pierwszy kościół drzewiany. Potem zgorał i we XVI stuleciu odbudowano zaś drzewiany kościół. W 1934 roku wybudowano ten nowy kościół Matki Boskiej Szkapleżnej w stylu neobarokowym. Ten kościół niszczał, już był za mały, no i przez jakiś czas też pełnił funkcję kościoła akademickiego, a potem go przeniesiono właśnie w 1976 roku do Wielopola. Dzisiaj na tym placu, kaj był ten kościół, mamy fundamenta, tak wyeksponowano to tutaj. Widzimy, jak to wygląda, takie cegły, i widzimy obrys, kaj na tym Kirchhofie stał kiedyś pierwszy kościół w Gerałtowicach. Tutaj fajniście widzimy to, jak to wyglądało. Właśnie. Dotarliśmy do Prziszowic, a za mną pałac z lat 1890-1895, dwukondygnacyjny, eklektyczny, czyli łączenie stylów tutaj mamy. Dzisiaj przynależy do gminy. Mamy tu sołtysa, urząd stanu cywilnego
i jeszcze przedszkole. No fajniście łazić do takiego przedszkola. Do kogo on przynależał na początku? Do familii von Raczek. Familia von Raczek to była śląsko-familio rycerzy wywodząca się od familii Długoszów. Jork Długosz zaczął stosować do swojego miana przydomek Raczek, no i tak już zostało. Od XIX stulecia von Raczkowie reskirują we Przyszowicach. Nad naszą głową mamy między innymi ten herb von Raczków, no, raka mamy, a co tu jeszcze jest? Gminna biblioteka publiczna i izba regionalna. Co jeszcze zwieńczy wchód? Kolony jońskie. Mamy doryckie, jońskie, korynckie, tu mamy jońskie, więc nawiązanie do antyku, do klasycyzmu. Niedaleko pałacu mamy kościół we Przyszowicach świętego Jona Nepomucena z 1938 roku w stylu modernistycznym. No ale nie o tym kościele, bo to byście zaś rzekli, że zanudzą zaś jakieś kościoły, no ale to jest ciekawa historia, bo pierwszy kościół drzewiany tutaj stanął już we XIII stuleciu. Były tu 3 drzewiane kościoły. Trzeci drzewiany kościół, ostatni we XVIII stuleciu. I ten trzeci drzewiany kościół dzisiaj znajduje się we Borowej Wsi. On chyba był właśnie tutaj, bo tu mamy pusty plac, bo rozebrano go w 1937 roku, a postawiono we Borowej Wsi, dzisiaj Stadtteili Mikołowa, w 1939 roku. Tam my już byli chyba 2 lata temu, jak na początku, jak zaczną rajzować ze Śląską Rajzą, to se tam kuknijcie. Drzewiany, piękny kościół we Borowej Wsi. W tym kościele, tutaj jeszcze, w 1781 roku został ochrzczony Karl Godula, król cynku, który umrzył w 1848 roku, w połowie XIX stulecia. O Goduli już godał przy Rudzie, przy Goduli, tam se kuchnijcie, tam są te tajliki związane z dzisiejszymi placami Rudy, dzisiejszymi placami Bytomia, dzisiejszymi placami Mikołowa. Jeden z najbogatszych ludzi wtedy na świecie. Król cynku, który umrzył bezdzietnie, i jeszcze powiem o jednej postaci dzisiaj, Johannie von Szafgocz, która odziedziczyła jego majątek. Zaroski obok kościoła i obok fary stoi farne sypanie ze zaczątku XIX stulecia. Nie da się tam podejść, tu jest płot, podchodza już najbliżej jak się do. Jerzech we Paniówkach, dali we Gierałtowicach, w powiecie gliwickim, w odróżnieniu od Paniów. Paniówki, Paniowy to są inkrze wsie. Paniowy są dzisiaj Stadtteilom Mikołowa w powiecie mikołowskim, no ale niedaleko tutaj. Po niemiecku tutaj Paniówki to było Klein Paniow, a Paniowy Groß Paniow. A tutaj kościół neoromański z 1936 roku pod wezwaniem świętego Urbana. Czemu Urbana? No bo Urban papież jest patronem winogradników, a co za tym idzie też bauerów. No a tu mamy bauerstwo, mamy wieś. Ale jak to było wcześniej? Pomieszkańcy Paniówek łazili do kościoła we Paniowach, tego drzewianego, o którym już godał przy tajliku o Mikołowie pięknego, który nadal tam stoi. Kuknijcie se tam do tego tajlika, do tego filmu, jeśli jeszcze żeście nie widzieli. A kościół we Paniowach przynależał do parafię we Bujakowie, też we Mikołowie, piękny kościół ze ogrodem, też werci się kuknąć tam. Od 1909 roku starano się wybudować ten kościół. Kiedy to Johanna Szafgocz ustawiła we swoim testamencie, zapisała 1500 marek niemieckich dla Paniów i Bujakowa. I właśnie bez to było można postawić ten kościół. No ale czekano trochę tego. Johanna Szafgocz, Łokery jeszcze zaroski, erbnęła dobra we Paniówkach, Paniowach i Chudowie. Na placu przy kościele założono park Joanny. Johanna Gryzik,
Szawgocz. Joanna Gryzik, bo tak się mianowała ze chałupy, narodziła się w 1842 roku we Porębie, dzisiejszo Stadtteila Zobrza. Jej ojciec umrzył 3 lata po jej porodzie. Matka nie miała pieniędzy, toż musiała szukać jakiegoś rozwiązania. I nie wiadomo, jak to się stało, no ale Joanna, małodziążka, trafiła do Karla Godule na wychowanie. Mianowana je bez to śląskim kopciuszkiem, bo erbnęła niesamowite bogactwo właśnie z kulitego. Godula zapisał jej całki majątek, prawie całki majątek 200 tauzenów talarów. Potem król pruski Friedrich Wilhelm IV nadał jej tytuł szlachecki von Schomberg-Godula, co była dobrą partią na baba. No i w 1858 roku hajtnęła się ze Hansem Ulrichem von Szawgoczem. Pomnożyli swój majątek 8 razy. No ale nie zapomnieli o biednych, potrzebujących, fundowali rozmaite rzeczy. Warto się jeszcze wspomnieć, że do Godule przynależało pora 10 grubów, 3 huty i majątki ziemskie. Bez to takie bogactwo, tak jak wspominał jeszcze raz, na jeden z najbogatszych ludziów na świecie wtedy. W 1910 w Kopicach, w swoich dobrach umiera właśnie ta Johanna. Śląski kopciuszek, richtig historio, prawdziwo historio, nie coś zmyślonego. No, tak jak godą na Śląsku, mamy wszystko. A przy parku bawią się tu bajtle, a po drugiej zajcie kurzice. Wieś, ja Górnośląsko wieś, bo tu mamy takie pogranicze pomiędzy tym Czarnym Śląskiem a Zielonym Śląskiem. No ale i też na Czarnym Śląsku, jak pamiętacie, są te przejawy tego zielonego. Właśnie śląskie taki niesamowite, ta mozaika. To nie ino gruby, nie ino huty, to też ta zieleń, która nas ogarnia. Ostatnią wsią na trasie naszej dzisiejszej rajzy je Chudów. Za nami zamek z lat 30. XVI stulecia, renesansowy, no dzisiaj ruina. Ale został wybudowany od szlachcica Jona ze Gerałtowic. No i przód miał właśnie ten turm 5-kondygnacyjny, dzisiaj jest 6-kondygnacyjny, dobudowany, ta 6-kondygnacja dobudowano w XIX stuleciu od innego już właściciela von Bali w trakcie przebudowy. No i 2 mieszkalne takie budynki, pomieszczenia, 3-kondygnacyjne, kryte dachem, których już dzisiaj tu nie ma. W 1874 roku zamek zgorał. Ponad 100 lat nieskórzy w 1995 roku powołano fundację o mianie Zamek Chudów. Prezesem i założycielem tej organizacji był Andrzej Sośnierz, polityk, dzisiaj poseł związany z prawicą. W 1999 roku napoczęto odbudowa zamku, roboty archeologiczne, rekonstrukcyjne i w 2014 roku postawiono na nowo, odbudowano ten turm, w którym dzisiaj mieści się muzeum, zbiory archeologiczne ze wykopalisk, tutaj, które były dzisiaj zawarte, bo je Wielka Sobota, ale już jak tam kiedyś był. Podniesiono też mury, odnowiono tory. No i dzisiaj mamy właśnie coś takiego fajnego. Można tu przyjechać, bo rozmaite trafienia są organizowane, między innymi w sierpniu jarmark średniostoletni. No ja jeszcze na tym nie był, bo to chyba jest oddech, kiedy nas nie ma, kiedy my są na feryjach, no ale beispiel na zlocie, że tu był kiedyś zabytkowych aut. Trzeba obejrzeć, jakie tu trafienia są, okolica je fajnisto, a zamek też fajniście
wpisuje się we landschaft. W zabytkowym budynku obok zamku funguje też restauracja. Oberża Czarny Koń się mianuje. No dzisiaj zawarto, nie wiem, Eli jeszcze funguje, no niedawno jeszcze fungowała, mam nadzieję, że ja, bo to fajnisty plac. A okrem tego mamy jeszcze, roztomajte tam takie różdżki, grille, roztomajte budy, no dzisiaj jeszcze zawarte, no ale już myślę, że za niedługo będzie to odewrzone. Mamy jakieś miano, skorupa, gofry, lody italskie. No i widzimy motocyklistów, którzy tutaj często realizują kolorzy, którzy tutaj realizują, bo to richtig fajnisty plac. Zaroski przy zamku mamy też sypanie z XVIII stulecia. Też przynależy do fundacji Zamek Chudów. Chciano zmajstrować tutaj gasthaus, no ale chyba na razie nic z tego nie wyszło. Tutaj przy drzewianym moście, kiedyś była fosa, mamy głaz narzutowy. To troszkę przyrody, wiem, że mało tej przyrody pokazuje, to teroski mocie. Głaz ma ponad 18 ton. Nadleśnictwo Rudziniec go tu przekazało. Został znaleziony wtedy, kiedy budowali tam autobana, a przywędrował ze Szwecji podczas zlodowacenia. Jeszcze jedna ciekawostka przyrodniczo. To pola kanadyjsko odmiany Robusta. Największa topola tego typu, najrubszo jednopienno na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. I też jedna ze najwyższych. Co tu mamy dzisiaj? Dziupla. Możemy normalnie wleźć i zamieszkać. Samemu trochę ciężko bierzenie. O, wybaczcie. O, teroski. Mogę zasiednąć. Koryczka jest stół nawet. O, naprawdę fajniście. Z bajtlami. Przyjdźcie. No, takie coś. Największa dziupla na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej, taka dziupla drzewno. Tu mamy puste, o, a tu mamy szkło. Też to idzie odewrzeć. No nie będę próbował, bo to nie chcę rozwalić. No Jerunie, pierwszy raz chyba, że je we wnętrzu drzewa. No już tu było kiedyś, no ale właśnie ino w takim strumie, że był po strzodku. Jerunie, jeszcze tam do wierchu, fajniste. Tutaj w Chudowie, w budynku starej szkoły, jest izba regionalna. Izba od Starki, tak się to mianuje. Dzisiaj zawarte, jutro i nawet za miesiąc też. Czynne od 3 do 5 we niedzielę lipca i sierpnia. Jakby ktoś był akurat wtedy, to proszę, obejrzyjcie, mono się werci, nie wiem. Tu na takiej tabuli zaś jest coś, co mnie znerwowało. Chudowski konkurs gotki pod hasłem Ślązoki, nie gęsi. No dobrze gotki, no ale patrza tukej konkurs gwary chudów. Proszę was, nie mianujcie naszej gotki, naszego języka gwarą, bo gwarów to mamy ze 100 dialektów, 7 podług rozmaitych klasyfikacjów mało więcej albo mniej. Gotka, czyli język, proszę was, żadno gwara. Wyciepnijcie to słowo. Gwara to może być tu, chudowsko jakoś, no ale nie śląsko. Już jak wam gadał, że tu właśnie ten zielony Śląsk przeniko się z tym czarnym, właśnie tu mamy te granice, no i właśnie tutaj też w połowie XIX stulecia powstała grupa Engelbert, która fungowała właśnie tu w okolicach Chudowa. A my są na granicy Chudowa i Warnontowic. Za mną szacht Chudów ze gruby Budryk we Warnontowicach. Już żech robił tam kiedyś film. Proszę, jeśli żeście jeszcze nie widzieli, to kuchnijcie. No, to jedna ze młodszych grupów dzisiaj pod JSW, no ale nie o Budryku. Dzisiaj właśnie pokłady węgla od Budryka są na placach wsie Chudów. Nasza rajza
kończymy tutaj przy Chudowskim kościele. Piękne to place, a niedaleko mnie, no poranoście kilometrów od Łazisk. Jeśli macie blisko, no to też richtig proszę. A za tydzień widzimy się ze gminy Rudziniec. Tam też zaś fajniste place. Bycie ze mną, filujcie mnie, abonirujcie, bo co tydzień coś nowego i coś starego, no bo zabytki. Chowcie się.